Ta wanadi, bebak no ma chapjak bai no. Ang tabuk kamio no tongano. Je swrwng phaimani bebak no phwrwng rwbai ano. Fuck you and your motherfucking whole crew. Shots fired, son. What you gonna do? Ano hamya sani norok joto gandu atu. Khwtwi musuma bai wngwi thangkha mo lyric. Kokthai ani khna khe norok joto ani critic. Lyric ani mirik norok tamo no ba kiri borok rap ni angno buphang ani bising tongo spirit. Jwingli khlaio tabuk mumble rap. Jwingli khlaiya tabuk aswk rap. Jwingli hamya phano tubui phainai bono poila chini hao borok rap. Hai khe khajani mari kiching song so bahai tongnai norok kha khaio norok jotono kaham tongna hinwi channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khaiwi olo select nini. Tei title tei thumbnail nugwi no saimang khna tini saboni lifestyle video tubui phaikha hwnkhe norok ni bagwi tini lifestyle video tubui phaikha Joyingli Debbarmani. Hwnkhe chwng puila no saimanai bini real name tamo hwnkhe bini real name wngkha Joyingli Debbarma. Adi hwnkhe chwng poila aboni pore chwng saimanai bini nickname eba lobwi ringjakmani bumung tamo hwnkhe bini lobwi ringjakmani bumung hwnkhe Khasuk. Hwnkhe chwng saimanai bini achaimani salmari bwswk hwnkhe bini achaimani salmari hwnkhe 1991, 13 tarik, 2 maso achaio chini takhuk Joyingli Debbarma. Adi hwnkhe chwng saimanai bini present age bwswk hwnkhe bini present age wngkha 30 plus wngwi tongo bini present age. Phari hwnkhe chwng aboni pore saimanai bini chukmani mari bwswk hwnkhe bini chukmani mari 5.69. Aboni pore chwng saimanai bini hilikmani mari ba weight hwnkhe 62 kg. Phari hwnkhe chwng aboni pore saimanai bini favorite food tamo hwnkhe bini favorite food wngkha wak bahan. Phaidi hwnkhe chwng aboni pore chwng saimanai bini favorite color tamo tamo hwnkhe bini favorite color hwnkhe red, black and white. Hwnkhe chwng aboni pore saimanai bini hobbies rok tamo tamo hwnkhe bini hobbies wngkha making music and Phaidi hwnkhe chwng saimanai bini kami eba village ni bumung tamo hwnkhe bini village ni bumung wngkha Maharanipur. Phaidi hwnkhe chwng saimanai bini family member rok koijono tong hwnkhe bini family member rok tinjon tongo, bini ma, chini dara Joyingli tei bini mwnai. Phaidi hwnkhe chwng saimanai bini religion tamo hwnkhe bini religion Christian. Aboni pore saimanai bini girlfriend de tong kwrwi kwrwi hwnkhe chini darani girlfriend tabuk bo kwrwi, bo tabuk bo single no. Aboni pore chwng saimanai bini education ba qualification tamo hwnkhe bini education ba qualification hwnkhe bo MBA complete khaijak. Aboni pore darano swngkha chini dophani bagwi, chini dophani bagwi nini kok kwcharmung tamo tongnai dara hinwi swngkha, bo sakha, "Thansa wngbaidi jora tongsani," hwnkhe ang sakha, "Hambai," hinwi. Hwnkhe video no puila no hoite paithak jora naiwi tongkha hwnkhe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi, hambai jotono no.